Nakalugan ti eroplano iti doktor, abogado, politician, padiken may nga igorot. Kalpasan may sa oras pa nagtayab eroplano ket bigla nga nagloko makina na. Isu nga rimwar nga dagusday piloto, bitbit na 5 nga parachute, ket kuna na. Madiday toy eroplano, no kayat yu mabiyag, isuot yu parachute santo lumagto kayo parwar ditoy eroplano. Dahil ang 5 laing daytoy, kurang ti maysa. Sabay suot na diay maysa parachute sa limagto. Dagos nga inala diay doktor diay maikapat nga parachute, ket kuna na. Masapol mabiyag aktaado pay ti maagasak nga agsakit. Sabay suot na parachute, sa limagto. Inala met diay abogado diay maikatlo nga parachute ket kunana. Masapol mabiyag aktaado pay dakis nga tao nga maipakulong ko. Insuot na santo limagto. Diay politician met ket kunana. Duwalaing en nabati nga parachute, ngim talo tayo met mas importante nga siyak ti mabiyag ta kasapolan ti ili ti laing ko. Insuot na dagusday may nga parachute, sa limagto. Unan diay padiidyay igorot. Anak ko, usarem diay nabati nga parachute tapno maisalbar bag mo. Di bali kanyak talakayakon. Sumbat met dayay igorot. Saan ka madanagan apo padi, duapay parachute nga nabati. Diay pasiking ko ti insuot diay sinalbag nga politician. Si Kwardong, agragsak tayo la.